Республикӑри библиотекӑсен фончӗ кӑҫал 180 пин экземпляр ҫӗнӗ кӗнекесемпе пуянланнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 10 хут нумайрах. Чӑваш Енри культура министерстви ҫулталӑкри ӗҫне пӗтӗмлетрӗ. Коронавирус пандемине пула кӑҫалхи ҫул культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн те ҫӑмӑл пулмарӗ. Апла пулин те республикӑра 24 пин ытла уяв ирттернӗ, 117 проекта пурнӑҫа кӗртнӗ. Культура учрежденийӗсем онлайн йӗркепе ӗҫлеме пуҫланӑ. Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа инҫет меслетпе ҫур миллиона яхӑн ҫын пӑхнӑ. 2020 ҫулта республикӑра 27 спектакль лартнӑ. Тӗплӗ юсав ирттерме, ача-пӑча искусство шкулӗсем валли ҫӗнӗ музыка инструменчӗсемпе ытти хатӗрсем туянма республика хыснинчен 150 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри музейсенче йӗркеленӗ виртуаллӑ куравсен шучӗ 10 хут ӳснӗ. 21-мӗш ҫул валли, паллах, пирӗн эпир банк ҫак коллегинче палӑртса хутӑмӑр. Пирӗн нумай ӗҫлемелле вӗренӳ енӗпе. Мӗншӗн тесен ачасене эпир хатӗрлетпӗр шкулсенче. Эпир пирӗн лайӑх ӗҫлет училище культуры тата музыкальный музыка училищи. Анчах та пирӗн ҫамрӑксем высшее образование темелле илме вӗсем ытти хуласене каҫҫӗ. Ҫавна пула пирӗн малалла ӗҫлемелле пирӗн культура институчӗпе.